umuntu othemba uThixo ayingomuntu une-parcel number. Umuntu othemba uThixo ayingomuntu une-payslip, kodwa umuntu othemba uThixo umuntu onesihlangu ezikekeleyo lude luthi utshaba unoThixo phi na. Umthembe vice uThixo, umthemba uThixo sengathembakali, umthemba uThixo bazali, umthemba uThixo sengabonakali, umthemba uThixo songayazi noba uzawuvela ngasekunene noba uzawuvela ngasekhohlo, kodwa umthemba uThixo. Uqalisela amadoda athi nokuba kumkani uThixo akasikhuphanga ezikweni elivuthumlayo, kodwa asizukububuda ngoba uthemba uThixo usemlilweni, umthemba uThixo. So xa iphela le nto isithi Nkosi ndithembe wena, awumthembi kuba wonwabile, umthemba uThixo uthubeleza phakathi kwameva, umthemba uThixo. So kama wesilinga sikathi xa esithi mna ndedwa Thixo ndithembe wena, yazi into yobana akokunabela ebhotolweni nokuklebela ngesoseji kodwa ungabi nanto, umthemba uThixo. So ke ze nihambe niphume apha xa igqiba ushumayela le paneli, niphume apha nisithi Nkosi ndithembe wena, ngoba uThixo akamdanisi umuntu othembele kuye. Isifundo sethu ke sesibini eRhamente